Pour ou ki'n gard sa senserite avek nou, nou dir ou bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 10 Desanm, e deswit nou demar avek nou bann pwen prensipal sa bilten. Dan bilten tanto, Minis responsab pour Lanvironnman ek Sanzman Klima in zwenn avek bann zabitan Plato Anse La Mouche pour diskit fason pour amelyor drenaz pour redwir linondasyon dan sa rezyon. Common Central Cold Storage, CCCS, in fer zot setyenm rankont zeneral anyel apre premye lannen ki sa biznes in an operasyon. 120 partisipan in resevwar zot pri apre ki zot in konplet staz bronz ek larzan Duke of Edinburgh International Award. Touzour dan bilten, Vilaz Prezidan in resevwar en donasyon 10 000 roupi atraver konpetisyon Black Friday Special ki restoran Bravo in organize. Nou pas lo bann detay sa bilten. Planifikasyon e fason ki bann landrwa in devlope i rezon prensipal pour linondasyon sak fwa gro lapli dan Plato Anse La Mouche. Se Minis responsab pour Lanvironnman ek Sanzman Klima, Flavien Joubert, ki'n fer sa deklarasyon apre ki ti'n vizit serten landrwa dan sa rezyon. War sa rigol, si sa rigol, nou netwaye sa rigol, manman. I tro rigol ankor, non? Non. Madanm Gemma Agricole i en zabitan Anse La Mouche pour anviron 30 an. E parey bokou zabitan sa landrwa, sirtou bann ki reste dan zanmirant Blue Lagoon ki trouve dan Plato Anse La Mouche, sak fwa gro lapli i fer fas avek linondasyon. Mon en dimoun ki fer fas avek en kantite delo, ler lapli i tonbe, ki i mont tro bokou. Si mon en pti plant, tou i mor ler lapli i tonbe. Me lakoz linondasyon, petet sa mon pe krwar sa drenaz pa ase ouver. Epi laba devan, i tant pour bouse. Si kekfwa i eklersi en pe, i ouver en pe sa drenaz, petet keksoz i a marse. Rezidans Madanm Agricole i enn parmi detrwa landrwa ki Minis responsab pour Lanvironnman ek Sanzman Klima, Flavien Joubert, ansanm avek manm Lasanble Nasyonal pour distrik Baie Lazare, François Adelaide, ek bann zofisye Departman Sanzman Klima ek Lotorite Plan ti vizite. Sa vizit ti vin apre en rankont piblik avek bann zabitan Anse La Mouche ki ganny afekte avek linondasyon toulezan. Minis Joubert i dir ki problenm mazer ki in apersevwar dan son vizit se lafason e landrwa kot serten lenfrastriktir in devlope. Nou annan bann blokaz ki'n arive, i annan bann landrwa kot dimoun in antre lo lanmar. E osi annan bann louvertir, par egzanp bann pon, nou'n war de landrwa, de legzanp kot i pa ase. Nou bezwen rekase e remet li an ord. Alor, si nou fer sa, nou ava war sirkilasyon delo i a bouz pli byen. Nou konnen pour dir nou pa pou kapab evite ki en landrwa plat parey Anse La Mouche, letan gro lapli, nou pa pou kapab evite ki gro delo i desann, i vin antre dan sa plato. Me nou bezwen fer sir ki letan i ariv sa, nou kapab evakye sa delo dan en fason efikas e ki bann dimoun pa war zot avek en linondasyon mazer ki pou afekte zot propriyete. Pandan sa rankont, bann zabitan ti demann plizyer kestyon lo serten lenfrastriktir ki gouvernman pe met an plas pour ede avek linondasyon, parey sa rigol ki pe konstri lo kote ki baliz avek lans. Zot ti osi donn legzanp kwa ki zot krwar i devret ganny fer pour ede elimin sa problenm linondasyon. Delo i mont lo semen akoz pa debouse ki mannyer zot in fer sa drenaz. I annan landrwa i annan rigol, i annan landrwa in fermen. Sak fwa lapli i tonbe, mon krwar i anmenn o kouran, nou bezwen leve 6 er bomaten ek en baton pour debouse. Delo i flow li. Apard ki sa bouse anba laba dan krwaze menm laba, kot i tonm dan pon. Sa bouse i laba li. Pa zis sak fwa lapli pou tonbe lavalas la, nou pou taye an montan pou vin dir, annou al debous lanmar. Me debous li tanzantan, akoz lapli i tonbe tanzantan, i anmenn grabo, i vid ladan. En lot difikilte ki bann zabitan in dir zot pe fer fas avek, se landrwa kot zot zet salte. I annan en landrwa prensipal ki trouve obor semen kot bann bin i ete. E pour bokou dimoun, sa pa en landrwa ideal. Lanmwatye bann salte ki pe ranpli bin ozordi ki fer li deborde, se brans ek zerb. I annan dimoun i tir zerb kot li, i pran i met dan bin. Me non, mon krwar sa byen nou koze nou tou bann zabitan, nou konpran pour dir be zerb i pa en salte ki pou koz en problenm kontaminasyon lanvironnman. I zis ki ou pa oule li. Me selman i pa neseser met li dan bin, i pa neseser ranpli bin e ranpli nou lespas. E nou koz lisyen eran, i relye avek sa. Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Baie Lazare, François Adelaide, ti koz lo lenportans pour annan en plan litilizasyon later. Bokou encroachment in arive, e sa pe ede osi pour fer sa bann konsekans ki nou pe gannyen. So, nou ava vreman konnen ki mannyer Anse La Mouche ti devret ete, e la nou a travay alongside sa bann lide pour nou kapab retourn Anse La Mouche dan sa landrwa ki tou dimoun i happy, e ler lapli i tonbe, nou kontan lapli i tonbe, nou ganny delo, me ki pa fer linondasyon, i fer nou bann dimoun la soufer. Minis Joubert in dir ki i annan larzan dan bidze son minister pour serten bann travay ki konsern lamelyorasyon drenaz dan bann distrik. I pou annan serten varyasyon dan nou travay ki nou annan pour fer, me mon pa'n war travay ki pou anmenn bann gro depans ki enorm, ki an plis avek sa ki nou annan. E mon krwar nou kapab aziste nou bidze pour nou satisfer bann mazer. Parey mon ti dir dan miting, nou pa pou kapab rezoud tou problenm deswit, me nou ti a voudre tous bann pwen ki annan plis lenpak e ki ed mazorite dimoun dan kominote. Si tou i mars byen, konmansman lannen prosenn, bann zabitan Plato Anse La Mouche pou vwar en diferans dan kalite sistenm drenaz ki annan an plas dan sa zanmerant. I fer preski en an la depi ki Common Central Cold Storage in ouver. Pandan sa peryod letan, sa fasilite in reisi lwe wit parmi son 12 store pour gard pwason ki bann gro bato ton i anmennen. Chairman Board sa biznes in dir ki i vwar keksoz pe al tre byen pour sa biznes pandan zot setyenm rankont zeneral anyel. Bin plen avek pwason i ranpli lasanm store CCCS. Sa lasanm i annan en tanperatir sou 20 degre e i annan apepre 1000 tonn pwason dan sa lasanm li tousel. Fasilite CCCS i store stok pwason pour bann gro bato peser. Sa fasilite i annan 12 lasanm store an tou. 10 lasanm i sou 20 degre e de lasanm i sou 40 degre. Sa fasilite i annan en kapasite pour store 12,600 tonn pwason an tou. CCCS in ouver Desanm lannen pase e pandan sa lannen zot in fini konmans servi wit lasanm sou 20 degre. Chairman Board CCCS, Peter Sinon, in donn sa lenformasyon avek bann partner CCCS sa semenn kot zot rankont zeneral anyel. Nou'n pran sa lannen pour nou aziste, pour nou perfeksyonn nou bann loperasyon. Par egzanp, nou sort pwason, savedir nou triye, yellowfin i al ek yellowfin, big eye i al ek big eye, bann gro pwason i al ek gro pwason, pti pwason i al ek pti pwason. So ki nou kliyan i kapab demann nou, nou le zis yellowfin. E nou kapab dir, wi, nou kapab vann ou zis yellowfin. Savedir deza nou'n met en valer azoute lo sa pwason ki'n antre tou ansanm dan en kiv, dan en net, dan en tyonbo, nou fer sa premye triyaz. E nou war keksoz pe al tre byen. Sa fasilite i fer plis ki zis store. Zot osi ofer servis grade e separ bann groser e lespes pwason. An plis ki pwason, sa fasilite in ganny kontra pour gard manze parey lavyann. Sa fasilite i kapab ofer servis store pour mwens larzan ki i pou kout en lakonpannyen pour store lavyann dan containers. Sa pou ede asir stok manze akoz lakonpannyen i kapab enport plis e aste plis avek lasirans ki i annan en landrwa pour store li. Msye Sinon i krwar ki Sesel i annan potansyel pour fer plis atraver pwason. Nou vwar pandan COVID, par egzanp, se ti pwason ki ti vreman nou lasirans. Touris, airport ti'n fermen, me peser ti kontinyen al lapes. So, nou ti oule konsider nou lekor konman sa platform ki annan sa posibilite pour transform Por Victoria dan en por ki pandan 30 an in vin en por ki land plis tuna, me i transship plis tuna pour al fer valer azoute Moris, par egzanp. Tuna i kot nou, me Moris i ganny plis larzan ki nou lo tuna ki zot transformen e zot eksporte. E nou bezwen zis set nou alignment drwat, fer ki nou osi nou kapab met en valer azoute lo nou pwason ki dan nou delo. Sa fasilite i pa servi elektrisite sorti lo grid PUC. Zot servi en sistenm hybrid. Plis zot lenerzi i sorti atraver lenerzi soley, e zot osi annan kat zenerater ki zot servi ler i neseser. 99% zot travayer i Seselwa. Sa fasilite i enn parmi bann pli gro fasilite cold store dan larezyon. Al dan kominote, dan lekol, ensi byen ki partaz konesans ki zot in aprann, sa ti mesaz Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Spor, Ralph Jean-Louis, pour sa 120 partisipan ki'n resevwar zot pri apre ki zot in konplet staz bronz ek larzan Duke of Edinburgh International Award. Sa seremoni ti fer kot Auditorium Docklands yer apremidi. Dan sa 120 etidyan aze 14 an an montan ki'n partisip dan progranm Duke of Edinburgh International Award, 91 parmi in konplet premye staz sa progranm ki bronz e 29 in fer nivo larzan ki dezyenm, e apre zot bezwen swiv staz lor ki dernyen. Konsep sa progranm i enn kot en endividi i ganny ledikasyon ek laprantisaz ki pa formel. I challenge zot pour realiz zot rev, selebre zot lakonplisman e fer en diferans dan lemonn, kot zot devlop serten konpetans ki zot kapab apre transfer avek lezot, ogmant zot nivo fitnes, devlop en gou pour fer lavantir e fer travay volonter dan zot kominote. Joshua Akon i enn bann partisipan dan sa progranm ki'n termin staz bronz. I ti fer sa pandan en peryod 6 mwan. Mon ti tann mon frer pe dir sa award ti vreman enteresan. Letan mon ti zwenn sa award, mon ti war li vreman enteresan, nou ti fer bann bon aktivite ki kapab ed lasosyete, netway bann landrwa, zafer koumsa. De trwa skill ki mon gannyen, mon kapab aprann kwi manze deor lo dife. Eugenie Aglaé, Loutra Elizabeth e Ryan Vel i trwa fiy ki'n konplet staz larzan e zot partaz zot leksperyans dan sa progranm. Mwan, mon'n swazir pour mon physical activities parey dan Dimans, mon ale mon travay dan bomaten, apre pour volonter, i annan lakres Les Mamelles, zot in zwe gran par, zot in ed mwan en kantite, mon kapab fer mon volonter laba, mon ed zot avek zafer childminding, apre extra class avek bann manrmay. Wi, mon kapab devlop mon karakter plis koumsa. E pour skills, mon servi bann extra class mon ti pe servi kot lekol and an deor lekol osi, mon anpli mon form koumsa. Mwan, mon prefere fer bann keksoz bor kot lakour, parey kot mon granmanman, bann keksoz koumsa, ou ale, parey ou ale ede netwaye, bann keksoz koumsa pour kapab ranpli ou form koumsa. Ryan, prezan ler ou pe regard sa progranm, ki mannyer ou krwar konmsi transform en zenn konmsi? Si ou annan problenm disiplin, i ed ou en ta, i ed ou konmsi aranz ou mantalite, and si parey ou en dimoun ki annan problenm pour leve dan bomaten, or ler ou dan vakans pour fer en louvraz, sa osi i ed ou. Okour seremoni ti osi annan prezantasyon pri spesyal pour trwa partisipan otreman kapab ki'n pran par dan sa progranm. Sa se Jude Bibi, Léonard Morel ek Gaël Jeanne. Mon'n swiv bann progranm parey bann manrmay in swiv. Apre letan lannen pase, letan annan parad 18 Zen, mon'n partisip ladan osi. Nou vwar li en pe difisil petet pour kapab swiv progranm, vi ki ou annan serten pti problenm, enn de, konmsi ou kapab dir, en physical disability. Parler, wi, be selman mon pran li fasil. Konmsi mon ganny ed avek mon bann lezot koleg, manrmay, e li menm li donn mwan led parler. Wi, mon kontan akoz mon vin la avek Léonard akoz nou ti vin la, mon kontan letan i ti ed mwan kantite, kan nou kwi manze ansanm. Avan sa, pa ti konn kwi manze ou? Non, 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 non. Ou'n kapab konn kwi manze? Kwi pasta, diri, koumsa. 16 ankadrer ki'n fer marse sa progranm ti osi ganny en pti kado, e parmi ti Brigitte Philoé. Manmzel Philoé i dir ki dan sa progranm, bann zanfan zot menm zot swazir ki kalite konpetans zot ti a kontan aprann, par egzanp, lo nivo kiltirel, kiliner, aprann zwe lenstriman mizikal, e zot osi fer travay volonter lo nivo zot kominote. Zot osi fer en vwayaz lavantir kot la zot aprann devlop serten konpetans ki esansyel dan lavi toulezour. Zot ganny sans devlop zot bann skill osi par rapor pour zot kapab mont zot latant zot menm, alim dife par servi dibwa. Nou napa cooker sa zour, nou servi dibwa, e pour zot kapab kwi zot manze. E osi devlop zot team building, konman i pour travay konman en group, e ou pa pou ganny mete dan menm group avek menm zanfan ki sorti dan ou lekol. Savedir ou pe melanze e ou bezwen kapab travay avek lezot zanfan ki pa sorti dan ou lekol. E apre, i devlop zot pour zot build up zot self-esteem, vin pli konfidans, sa osi, konman en etidyan, e sa i devlop zot personalite as en zanfan e konman en adolesan osi. Okour sa seremoni, Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Spor, Ralph Jean-Louis, ti dir ki sikse dan lavi sak dimoun i en letan pour selebre, e pour bann ki'n ganny zot pri, zot kapab dir zot in akonpli en keksoz dan zot lavi. I dir sa i ava ed zot pour bouz pli devan dan zot lavi e osi pour montre kwa ki zot kapab ofer konman en zenn Seselwa. My message to you is to go out and serve in your community, in your schools, and share the knowledge you have learned and cherished throughout your journey in this award, and to bring other youngsters to the program. Prezidan Wavel Ramkalawan pe partisip dan some Lorganizasyon bann Leta Afriken, Karaib e Pasifik, OACPS, e in ariv Luanda, Angola, yer apremidi, kot i ti ganny akeyir par Minis pour Zafer Etranzer Angole, Anbasader Tete Antonio. Sa some ki ti konmanse yer pe war partisipasyon bann sef deta e gouvernman e osi ofisye gouvernman e bann digniter o nivo. Anfet, sa some i ganny organize tou le 3 an e OACPS i lorganizasyon pli o nivo pour bann leta Afriken, Karaib e Pasifik. Sekreter Zeneral OACPS, Msye George Rebelo Pinto Chikoti, ti koz lo rol enportan pour sa lorganizasyon ki permet bann sef deta e gouvernman defini bann loryantasyon mazer sa lorganizasyon. Pandan seremoni louvertir, Kenya ti pas prezidans sa lorganizasyon avek Angola. Ozordi i lazournen drwa imen. Sa lazournen pe ganny selebre atraver lemonn anba tenm dignite, laliberte e lazistis pour tou. Lasosyasyon pour Drwa, Demokrasi e Lenformasyon, ARID, in zwenn avek larestan lemonn pour komemor sa lazournen. Dan en kominike lapres, ARID in eksprim serten konsern, enn lo laz pansyon pour ki annan 55 an, e osi nesesite pour ranforsi lepanouisman, eskiz mwan, e devlopman en lapres lib e endepandan dan pei. Nou kontinyen avek nou bilten. Bettina Crespo, ganyan konpetisyon Black Friday Special ki Bravo ti organize, in servi lanmwatye son pri 20 000 roupi pour fer en donasyon 10 000 avek Vilaz Prezidan. Sa i en kondisyon ki restoran Bravo ti'n mete dan sa konpetisyon. Tiraz osor ti ganny fer Sanmdi le 26, kot travayer Bravo ti pik en non dan en bwat pour konnen lekel ganyan. Sete manager Bravo, Daniel Simeon, ek son propriyeter, Brett Sanders, ki ti remet sa donasyon 10 000 roupi lo lapar Bettina, ki pa ti prezan, avek direktris Vilaz Prezidan, Brigitte Ballet. Manager Bravo in dir ki i fer li bokou plezir pour remet sa tyek avek Vilaz Prezidan konman zes bonn fwa pour sa sezon festivite. E Madanm Ballet in bokou apresye sa zes e swete ki sa vilaz i resevwar plis sa bann kalite zes. Sa donasyon ozordi i montre en gran lafyerte ki nou annan pour bann lorganizasyon ki regard Vilaz Prezidan konman sa bann zanfan e osi zot anmenn zot bann soutyen. So nou dir zot en gran mersi e nou ti a kontan sa bann zes i kontinyen, i montre bann kolaborasyon ki fwaye i annan ek bann lezot dimoun ki mazin nou. Nou konnen nou annan en budget ki nou ganny ek gouvernman, me selman parler pa arive. So parey nou marmay Nwel, zot annan bokou demann. Parey nou kontan demann zot ki zot laspirasyon, kwa ki zot anvi gannyen. E ek sa larzan, nou pou fer sir nou donn sa bann zanfan dapre zot laspirasyon ki zot in demande. Konnen Christmas, nou kapab donn zot gift, me selman zot annan en pti pe an plis. E sa mon krwar i servi, i tonm byen konmsi pour nou kapab servi pour donn sa bann zanfan. International School in fer en donasyon plizyer keksoz avek bann rezidan distrik Mont Fleuri. Sa donasyon in enn parmi bann aktivite anba zot proze kominote Nwel ki sa lekol i fer tou le lannen dan letan sezon festivite. Diferan zouzou, lenz, juice, liv ek sak, avek bokou keksoz, i parmi sa donasyon ki zanfan sorti International School in vin ansanm pour donn bann zabitan Mont Fleuri. In pran plis ki en mwan pour kolekte bann donasyon, e la, a sa letan festivite, dimoun sorti Mont Fleuri in kapab ganny en pti keksoz. Steve Noel, ki ladministrater distrik Mont Fleuri, in apresye sa bon zes. We would like to thank International School Seychelles for the second donation. It was last year, they started last year, and they continue this year. We appreciate this gesture of donation, and we find that it comes at a good time because, you know, in Mont Fleuri we have the less unfortunate children, and this will feed them during this Christmas festive season. International School i osi fer lezot aktivite pandan sa semenn. Mardi, en group etidyan primer ek segonder ti al kot lakour dimoun aze Plaisance kot zot in sant Christmas Carol pour sak rezidan sa vilaz. E apre, etidyan sizyenm lannen ti prezant sak rezidan e osi trwa dimoun ki travay laba avek en pannyen ki annan diferan keksoz ki bann sponsors in donn sa lekol pour prepar sa bann hampers. Menm zour, etidyan sizyenm lannen dan group proze kominoter sorti primer, etidyan segonder, ti pas en lazournen avek zanfan e rezidan Vilaz Prezidan, kot zot in osi donn 34 pannyen ki'n prepare par bann sponsors. It makes me feel happy to bring a bit of Christmas cheer to them. I got to meet new people and see how they felt. So I'm glad I did this project to make them feel a bit more happier. And I hope other children realize how lucky they are to have things. Direktris International School, Elodie Valentine, i dir ki i annan lezot aktivite ki zot pe al fer. Next week we've got some Christmas shows and we've got children from orphanages attending those shows, and we also made a donation to the School of the Exceptional Child last week. So for us, it's our school motto sums it up. You're not born for yourself, you're born for the world. It's how we as a school make an impact on the wider community of Seychelles. Komite Groupman Manmay 75 Anse Aux Pins in organiz en dezennen pour serten bann ansyen ansenyan. Sa komite i en group ansyen etidyan ki zot tou zot ti ne dan lannen 1975. Zot ti'n organiz en dezennen pour remersi e rankont e rekonnet kontribisyon ki sa group ansenyan in fer dan zot lavi. Ti dan en latmosfer kalm e detant ki sa group ansyen ansenyan ti zwenn kanmarad. La zot ti profite pour blag blage, san dout pe fer rapel bann bon moman dan zot parkour konman bann ansenyan. I pa souvan ki zot ganny sans pour zwenn, me Groupman Manmay 75 Anse Aux Pins in fer sa posib. Sa dezennen spesyal ti pour remersi zot e montre lapresyasyon pour tou ki sa bann ansenyan in fer pour zot. Ozordi se en moman pour nou reflesir en pti pe bann moman ki nou'n pase ansanm e remersye zot pour zot devouman, pour zot komitman ki zot in fer anver nou, anver nou ledikasyon. En kantite nou lanfans nou'n pas avek zot, en. E zot in parey bann manman, bann papa, bann counsellor, tou kalite. E zot in ed nou en kantite. Si nou ozordi nou la, si ozordi nou'n ariv sa status ki nou ete dan lasosyete, se gras a zot, zot gidans, zot komitman, zot devosyon ki'n ed nou. E nou apresye bokou. Sarah Carolus ti en ansenyan pour 45 an. I byen kontan ki son lanmour pour lansennyman pe finalman ganny rekonnet. I'm very proud of it. When I received the invitation, I was really, you know, happy. At the same time, I didn't know how to feel, excited, because it was so long and we've never been invited by one of our students, you know. But now, all of a sudden, we have such invitation. You feel great. You see how these students still remember us, you know. But it was really great because for so long we haven't met each other, you know. But now you have the chance to see each other because we are all in different parts of the country. So it's very difficult to meet, you know, especially at this age. Zitabella Labiche i osi en ansyen ansenyan. Mon vreman apresye sa zes ki sa bann etidyan in fer pour nou. I premye fwa dan Sesel ki en group etidyan i fer sa levennman pour zot bann teachers. E mon krwar ki apre sa levennman, kekfwa lezot group, zot osi zot ava al fer menm keksoz parey sa group in fer. Mon vreman apresye sa keksoz zot in fer. Savedir montre ou ki ler nou ti en teacher, zot ti apresye sa ki nou ti fer, e apre nou feel valued. Pandan sa ti rankont, zot ti osi ganny sans reviv bann bon moman letan zot ti ankor pli zenn. Alafen sa lazournen, sa group ansenyan ti resevwar en pti tokenn sakenn. En lazournen ki'n ranpli avek bokou anekdot e zwa de viv, ki'n sirman kree bann nouvo bon memwar ansanm. I annan bann nouvo bwe dan Park Maren Curieuse pour bann dimoun ki fer ekskirsyon atas zot bato avek dan plas La Glank. Lotorite Park Nasyonal SPGA in enstal sa bwe pour anpese ki lank bato i detri koray ki deza frazil dan sa park maren. E in annan serten nouvo devlopman lo zil Curieuse pour donn bann viziter en pli bon leksperyans. En latraksyon dan Park Maren Curieuse i son bann koray. Zot pe byen refer apre sa gran blansisman koray an 1998. Proze restorasyon koray dan sa park maren pe zwe en gran rol ladan. Pour evite ki koray dan sa park maren ki deza frazil i ganny andomaze, Lotorite Park Nasyonal in fer enstal 31 bwe pour bann dimoun ki fer ekskirsyon atas zot bato avek dan plas La Glank. Sa bann bwe in ganny mete dan senk landrwa. E zot annan en reflekter avek, ki vedir menm aswar i pou fasil idantifye zot. Anse José kot nou ete la, Saint Pierre, Bel Arrée, Chauve Souris avek La Réserve. Nou ti konmans avek Baie Ternay, Port Launay. La nou vin Curieuse, nou pou al ver Ile Coco Marine Park e nou pou termin avek Sainte Anne. Sa pou ed nou, sirtou la avek kalmi ki pe antre devan nor. Nou ganny bokou bato ki vin fer ekskirsyon e bokou yacht, akoz yacht i kontan moor around Curieuse pandan e apre zot sezour letan fer dan Marine Park, e sa pou ed nou protez nou bann koray. Ler nou ti fer letour sa park maren, nou ti remarke ki pa tou bato ki ti pe servi sa bann bwe pour anmar zot bato avek, oubyen zot pa atas parey i fodre. Lotorite Park Nasyonal i dir zot pou fer serten travay pour sansibiliz dimoun. An plis ki sa, pou annan en lalwa byento lo kote mooring and anchorage ki pou vin an fors. Letan i vin an fors, nou pou servi tou sa bann provizyon anba sa lalwa pour fer sir nou enforce nou bann landrwa dan son full kapasite. I annan serten travay ki'n ganny fer osi lo zil. I annan en nouvo santye ki anmenn bann viziter lo enn bann lans kot torti i kontan vini pour ponn. Nou'n ouver sa nouvo trail pour donn kliyan en nouvo leksperyans. E sa trail i pa tro gran, i anviron 45 minit marse, ale retour. Parey ou konnen, tou kliyan ki vin Sesel, i pou vin war hawksbill, ki nou dir li kare an Kreol. E sa nou'n ouver li konmsi pour donn sa leksperyans pour viziter konmsi pli apresye en pe lo hawksbill, lo Curieuse. Pou annan lezot latraksyon byento lo zil. Devan kot resepsyon zil i ete, lo lans Bel Arrée, pou annan en kiosk ki pou vann labwason. Prosedir tender ti fer pli boner sa lannen, e se sa dimoun ki pou fer son prop kiosk avek bann materyo ki trouve dan lanatir. Ti osi annan tender pour fer bann aktivite sport lo delo. Zot kapab annan bann kayaks, canoes, kot zot ava fer zot biznes la, nou pou donn zot sa fasilite pour zot store zot bann lekipman lo Curieuse. For now, nou annan zis enn ki'n tender, but nou pe hope ki dan lefitir nou kapab annan ankor. Pour konbyen biznes zot ti a kontan annan, zot kapab cater for? Nou pe mazin cater pour trwa biznes, storage pour bann sport, water sports. Lo kote cocktail, nou pou limit li. Nou pou limit li maybe one or two. That's it, akoz nou annan en cafeteria ankor ki pou ouver kot Doctor's House. Anba, i pou en cafeteria ki nou pou tender out pour any interested applicants. Apre anler i pou Education and Information Center, kot i pou donn en pe lenformasyon lo zil, lo son listwar, ek bann devlopman ki'n ganny arive pandan sa bann dernyen lannen. Sa lakaz dokter i lo kote Anse José, landrwa kot zot ti sonny dimoun ki ti annan lalep. E zis akote, i annan en nouvo landrwa pour fer barbecue ki'n ouver sa lannen. I deza annan enn kot lans Bel Arrée, e sa pe byen marse. Menm bann torti ter i trouv en fason pour mont sa senk mars peron e vin rod en pti keksoz pour manze atab avek touris. I annan par kont serten konplent lo taks ki bann dimoun dan biznes touris i bezwen peye. Parey i annan ta dimoun i la lo lans, i konpetisyon avek mwan, zot napa en license, zot napa en lasirans, zot napa en fon pansyon, zot pa pe travay avek personn, zot ki zot fer, zot rod kliyan, zot nou bann boug. I vini, i pey ou, i dir ou, be, i pran en kliyan, par egzanp, 200 ero, i vini, i dir ou, anmenn sa kliyan ki yes, a donn ou 100 ero, li ganny 100 ero, i met dan son pos. Nou lalwa pa permet nou enterdi kliyan pour vin dan sa fason. However, i annan lezot mezir. I annan licensing, i annan SMSA ki nou travay etrwatman pour kapab deter. Actually, lo Curieuse, quantity of bato ki anmenn kliyan illegally in redwir signifikman, me i annan plis ankor pour fer. Si i vin lo en lans ki pa'n otorize, i pou ganny detect somehow. I pa vin souvan, e letan i arive, sa bann kliyan i pey zot tiket. Serten dimoun ki anmenn kliyan lo sa zil pe osi konplent ki zot bezwen pey plis taks, me fasilite twalet pa pe ganny garde lo nivo. Lotorite Park Nasyonal i dir zot bezwen koperasyon tou dimoun pour gard li prop. Bann operater oubyen bann lezot dimoun, touris konman Seselwa, zot pa servi public toilet dan en bon fason. Zot zet ros, zot zet plastik. E en challenge pour nou, pour nou kapab fer ganny access ek lakle letan i bezwen. Me vi ki nou annan en kantite volume touris ki vini, i en pti pe difisil. Zil Curieuse i kontinyen ganny bokou kliyan e Lotorite Park Nasyonal i dir zot pe kapab anmas bokou plis reveni depi ki zot pe aksepte larzan selman atraver form elektronik. Aprezan, en pti mo lo 12yenm Zwe CJSOI ki pe fer Maurice. Kema Elizabeth i kontinyelman fer Sesel fyer apre ki'n ganny son trwazyenm meday lor dan naze. I ti pe partisip dan levennman 100 met naz lib. Bilan kot laboks i konsernen apre lazournen ozordi i sis meday, en lor, ki'n vin atraver Said Nibourette dan kategori 50 kilo, de meday larzan e trwa bronz. Apre lazournen yer, Sesel i ankor dan trwazyenm pozisyon avek set meday lor, nef meday larzan e 14 meday bronz. Plis detay dan bilten spor apre. Dapre bann sif pibliye par Minister Lasante, lakantite ka COVID-19 dan pei in desann en bon pe pandan sa dernyen senk semenn. An mwayenn, Minister in anrezistre nef ka par zour depi le 8 Desanm. An tou, in annan 174 ka aktiv dan pei. La Digue i landrwa kot i annan plis ka avek 12. Avek sezon festivite ki pe aprose, Minister Lasante in enplor piblik pour reste vizilan e kontinyen pran tou prekosyon posib pour anpes zot ganny enfekte. E wi, nou'n aprezan ariv alafen nou bilten e dan en pti moman ou pou zwenn Henrico ki pou anmenn nou nou nouvel spor e osi repetisyon Paradise FM Awards lo SBCN. Alors pour ou ki'n swiv, nou dir ou mersi e bonn kontinyasyon avek SBC.